Eiho mi lhomcha hijongleng Kangpokpi Church a hi Pathen thu thanop umtah tampi seikhom thei u kahe in. Ken jong hoiche pen kisei le phat deu ti kalunggel le, kagel le, kagel. Ipi ham. Kasah kah lele jingin. Chapang ho jong na um uvin ajeh chu. Chapang ho thanopna ding jong sei jing ngai kasa in. Feljou ahin, Vava, Sarah, Linzel, Thangtinlin, Lunkhanthang ahin. Amaho ding jong sei ngai kasa in. Nei mut lou diu, ahivang kathusei neocha cha jong na kichin diu chu. Nangho dinga kahin sei masat nom chu ipi ham tile, vangam kiti hi Jesu Christa in Pathen in chapang ho dinga hi anaipen ahi ati. Anaipen amaho tobang bou vangam lut ding ahi ati. Ipi ham, nu le pa ho a dinga hahsa jo tina ahi. Ajeh chu ipi ham tile, chapang ho hi lungtheng nahiuvin, nu le pa ho hi lungthim se tampi kium ahitan, thilpha kana het vang vang jong chu thilphalou tampi kana bol khah u ahitan. Chujeh a hi kamu khah u, kabol khah u, kasei khah u jong tam behseh jeh a hi keiho kakisuhtheng u ngai tai. Nangho tobang banga kahung kisuhtheng kit jou uva ding Pathen in eipom diu ahi. Hiche vangam nom chu chapang ho dinga hi Pathen in ready a koi. Namel u jong hoi ding, nalit jong nalit diu, nahat jong nahat diu, van muna u chu Superman ho tobang nalen lele diu. Lekha them nu ho nathip jing diu. Engineer nahi nom uva, leiset a engineer ho hi lei hoi asem ji uleh ipi ti sem ham lhu ji chu. Van thah lei thah chu chihna lentah nanei diu. Engineer jong nahi nom uva nahi thei u, design jong nabol nom uva nabol thei u. Chule adeh a numei lang ho Sarah te ho loi chu. Namel hoi nom uva la hoi a, nahoi diu. Nasan nom uva la kholang pehpeh u nasan nom thei uva le Pakai koma. Nei sansah in tin la kholang pehpeh u nasansah thei u. Hichan lom lom a chu san ding vang chu hoi pon tin na. Ahivang chu kasei nom chu ipi ham tile leiset a hi mel hoi chamkim lou hin na. Akah le numei ho jong thao jep, akah le gong jep, akah le ipi ti ham hi jep jiu hin. Pathen koma chu i um teng ule nangho jong nahoi a, nahoi jing diu. Tua nahoi pouve ti nahilou. Chua chapang ho jong nahung len diu, nagap thet ding u. Nahi nom jouse u. Officer hi nom te dinga chun van muna chu officer sanga len jo. Ching nom te dinga chu van muna chu nasatah a ching jo ding. Neh ding jong dim jo, chule van tham jo, ahsi lah ho, planet lah ho, chihna di dimset jing hi. Hiche lai muna chu Pathen in chapang ho hi um ding ati hi. Hiche Isaiah bung 66 a ivet na chapang ho jong ati ahi. Chapang ho jong hung khanglen diu, mel hoi tahtah hung khanglen diu, tina kisun ahi. Chule chapang ho keu ding hoilou, nu le pa ding, napiu jong, nu Nengchin ho loi jong, van muna chu mel hoi sel a hung kikapsat kit ding ahin na. Gapthat kit ding ahin. Alen a hung len ding ti taute, Jesu Christa mel tobang banga. Mel hoina vah a hung vah ding. Ajeh chu tua hi Jesu Christa in eisepna mel u hi kilang talou hi. Evi asep bang banga chun hong na mel hoi ding, pasal ho Adam asep bang bang, kagapthat kit ding, keiho hi Adam koma ding le hin. Neocha khat kahi diu chu nang a. Eiho hi ai tahsa hung gap lou hin. Kiji jong le phachom lou hin. Ahivanga chu Adam titi kipha kit ding. Adam chu koi ti ham tile Jesu Christa hichan hile Adam chu hichan vel na. Jesu Christa sanga nem diu. Adam sanga chu neocha khat Evi hi nem jep ajeh chu, numei chu Adam panga um dinga adei jeh a chu Pathen in. Hitia chu numei jong mel lhingset, pasal jong mel lhingset a eisem kit diu ahi. Ihet chan u chu, chu chu ahin, Jesu Christa van vou a um tobanga chu kitahlah kit diu, i um kit diu. Chule leiset a hi damna ingaichat u jong hi, damna kiti hi Pathen kapeh ding ahi ti chu, kasuhdam ding nahiuve ti chu, John bung 10 a khu chang 10 a, damna aneina ding uva kahung ahi. Akah le kina ji, akah le damlou ho kivil jin, damlou ho kitaopi ji. Damna kiti phat le khun, mi kimkhat in tu petpet a dam ding angaicha jiuvin. Chu hi Pathen dei hilou hin, tu petpet a Pakai kadam ding ahi ti uva leng Pathen dei hilou. Chu chu eihon Pathen hi thupeh inei u toh kilou tan. Pakai, naphatsah le tua kadam dingin nei sudam in iti jiu ngai na. Naphatsah hi a jongle kho hi iti chan kathuh ding ham. Hiche hi kei a dinga lhagao halna dinga damna mona hi naphal hi ding ham. Ahilouleh ka insunga jong kikhulthahna umna dinga. Ahilouleh thil dang tampi nabol nom jeh a hi kei chunga hi dammona hahsatna ho hung lhung hi naphatsah hi ding ham. Akhoh poi, nangin napha nasah le kathuh galkai ding ahi ti jing diu ahi. Chua hi inatsat teng jongle Pathen in damna eipeh kigot u chu imu nailou diu, ahilouleh imu nailou ahi ti ihet u ngai. Ajeh chu damna kiti chu chulai leiset damna mun hi nailou ahi. Leiset hi natna mun, thina mun, kana mun hi nalai. Christan damna eitepeh chu lhung nailou ahi. Chijeh a hi, idam diu idei behseh tiung jong Pathen koma ithum tiung le Pathen na phatsah le neisudam in iti diu. Ahivang damna, perfect damna chu, ijou a isei vangam nom a chu lhung nalai ding ahi. Chijeh chun kinah kibou tamna tamin leiset jong abuin, igamsung u Kangpokpi lah jong buin, Lamka lang jong buin, Kolgam lang, Moreh gam jong abuin ahi. Leiset hi anopna mong mong umlou in, USA jong kiche nom ahin, masanga chu tulai USA che a ivungpi kibol ding ham, mi kijep tu, kitha tu hijat lai. Anopna um talou. Leiset hi nopmo cheh cheh ding, Russia jong nopmo cheh cheh, Europe jong nopmo cheh cheh. India jong chuti ma chu ahin. Tulai tehse ho jong koima, tehse hina hing um behseh tapon. Tehse hina hing ho hi ja um, lungset um ahiuvin ahin. Tehse tampi hi, kitehse sah nom talou tampi um jeh a hi mi tulai pao a hi tehse gunda hi hung lengdoh ahi o. Chutabanga chu tehse kiu ho lou, minu mipa jong, chate jong, chate banga hinglou tampi um tai. Chai chapang gunda hung lengdoh kit, nu le pa jong, chutabang chu nu le pa hilam kihelou tampi kium ahitai. Leiset hi nop talou dan. India ho lamkai ho bang masanga chu Prime Minister ho bang kho phana phathei mi lungneng tai. Tulai Prime Minister ho, USA President kiti ho loi. Gunda tabang ngen ngen a thusei la sau jong na. Prime Minister cha cha hiti lou. Leiset kikhel mong mong tai. Hitia hiche phat na hi ihon leiset a hi Jesu Christa hung na ding vangam nom chu inga le lou ngai, insunga ihal sei sei u ngai. Officer hi nom ho jong, leiset a officer ding itup uva le, hiche migilou ho manchah pha mai mai hi diu, Satan manchah pha mai mai hi diu. Leiset a officer hi ding, khatvei a naote ho mun khat na career counseling a kaga che a. Lolhinna na ngaicha uvin, lolhinna na dei uvin, ipi ham lolhinna chu kati, kadoh ahi. Class 10 first division, class 12 first division, BA first division. Lolhinna natiu ham? Ahile, hiche jou a chu ipi um nalai ham? Bank natoh mu ding, nanao chu imu e boi. Bank natoh mu ding, government natoh mu ding, ahilou le business bol ding, sum mu ding, ti khu lolhinna ham? Himai thei chu mi kimkhat a dinga. Ahivang Pathen chate a dinga hiche chu lolhinna hilou. Pathen chate a dinga lolhinna chu Christa toh hinkho mankhom chu lolhinna. Vangam ngaina chu lolhinna. Vangam lhuna Pathen toh umkhom ding chu lolhinna ahi. Hiche a chu Christian kiti vang uva Pathen jaolouna Christian tampi ho hin natoh natham ahin mu teng ule asum le pai uva hin neh nom a hinkho aman ule ju le sa thi pai tau. Hinkho thenglou a hung kimangcha uva, chondih theilou, houin sung jong kai thei talou, Pathen thu hung sei thei talou hinkho aman uva, lhagao thina chan gei hung lhung tau. Natoh natham le sum muna nei ho hin amaho hi ahinkho achomsah a, lhagao thina joh apuilut ji ahitan. Hiche chu lolhinna iti ding. First division hija, IAS hija, ahivanga lhagao thina tuta, ju le sa hinkho aman ta. Na, hiche chu lolhinna ham, hilou, hinaisai lou. Eiho a chu lolhinna chu ipi ham tile, natoh natham jong mu khel ngailou, first division hi khel ngailou, ihi jongle pha. Ahivang Pathen toh hinkho mankhom ding. Chuteng le vangam nom a Pathen tonsot, tonsot a melhoi pei a ikoi diu. Officer jong, leiset officer ho chu imacha lou, van mun, van thah lei thah a officer len pen pen a ikoi diu. Idam jong idam diu, ihoi jong hoi diu nalai. Iche jong iche kit diu nalai. Leiset a ching pen pen ho sanga iche jo ding. Hiche chu eiho dinga lolhinna ahi. Hiche a hi tuni kho a hi, chate ho jong hi lolhinna thu hi hil teng ule, Christa toh pumkhat hina lolhinna dihtah hijo dan hi hil ngai tan ahi. Nu le pa tampi in chate ho hambol uvin, gangtah in class A, B asimsah nom uvin, gangtah in class 10 a pass sah nom uvin, gangtah in natoh amusah nom uvin, houin kai hih jongle natoh holna in, in a khumcha uvin, ahilou le lekha simdoh sah uvin, miching mithem khat hung hitauvin, ahin houin apel tauvin. Miching mithem ahina chu Pathen hai, Pathen hetphalou miching mithem kiti ho chu hung hitauvin ahi. Hiche chun thina a tampi akisol lut tan, koi bol ham tile nu le pa te bol ahi. Hiche hin Pathen ngaisahna hi insunga hi nu le pa jong hi apan u ngai, chate jong hiche muchi chu itohpeh u ngai kasah in. Tuni hin kathusei ding hi, hiti hin, thupi hiche mong kati nom poi, hiche vangam ngaina chu neokhat sei jing kate. Vangam ngaina chu inei teng ule chun, Pathen in eiho dinga hinkho jong, leiset hinkho jong, ijakai a pohgih um talou, apoh jangkhai a eikoipeh diu ahitai. Van muna chu, van thah lei thah a chu, thina um talou, kana um talou, amitlhi cheng seu athih ngim peh ding, Lhasetna um talou ding, chule thuhgimna um talou ding, ti ho hi kamcheng ahin, Pathen kamcheng. Chule Revelation bung 21 a hin, 22 a hi, ipi sei kit ta em, tile hiche lai mun a chu, aga jat jat theiga akoi ding. Chule lamlen hong chu sungval jing, sapphire kiti ho, alou le, ipi ham, emerald sung kiti ho, tampi ho, jat chom chom um ding. Hiche ho chu, hiche lai mun a chu theiga 12 chu lhase le kikhel ding. Kum lhung keiya ga chom chom ineh diu. Tulai ka insang neo hi, ipi ham, anchang kikhel khalou chu in neh, ei vang, van mun, van thah lei thah chu. An tui tui tulai ice cream ho, ahilou le, tulai cake ho, tulai ipi ham bakery neh thei tui tah tah ho sang ahi. Special, mihem sem hilou Pathen in aman natural tah thingphung ahin sem, ineh diu chu ahin got ding ahi. Hiche lai mun a chu tui tah ineh ding u. Chule Eden hon dih dia koi vet na le, Genesis bung 2 a kon. Thingphung tampi akoi in ahi ti chu vet a vet hoi chule, ducha chat um theiga na tampi aum sei in ahi. Hiche lai mun a chu Pathen in vaihopna eipeh diu ahi ati kit nalai in. Hiche lai mun a chu Isaiah bung 66 a koi vet na chang 13 a pat a sim suh ahile. Chapang ho jong nom asa diu, gamsa ho toh kichem diu, animal ho toh kichem diu, bird ho toh kichem diu, thingphung lah a lhei le diu, nga lah a thil um dan chu. Hitia chu nomsa tah a hinkho man theina ding u ati. Chule, Revelation a hi, i vet kit na le bung 21 ma chu i vet na le, khopi hi leiset hi, Pathen ahung teng le hin leiset a hi. Leiset chu leiset kiti talou ding, leithah kiti ta ding. Chua chu khopi khat ahin koi ding ahi. Hiche Revelation lekhabu hi bung 3 a pat a i vet na hin Jerusalem thah kiti kiminphah kum. Jerusalem thah chu avai chu kilometer, ahilou le mile 1500. Chulai pat a hi hoilai chan diam, Gujarat chan beh hi ding na. Avai lang jong, adung jong kibang, atun jong 1500. Tona thu hilou hin, atun chu sang tulai i hoi, chulai pat a Gujarat chan hi, kilometer 2000 vel hi. Kilometer 2000 val hiu ding, 2200 vel hi. Mile 1500 lhing nailou hi. Mile 1400 vel hi diam kahe set tapoi, kibang hiu hiu mai thei jongle, mile 1500 chu len jongle kilom in. Chua chu avai langa hi 1500 ti tau te, ei vang atun langa hi kilometer, mihem te hi atun langa kicheng lou chu na. Kilometer ti ta ta meter 10 sung kah bou a kicheng chu. Ale van, chi Jerusalem thah chu mile 1500 hung sang ding. Chi chu khopi in Pathen eikoipeh u. Mi jouse hiche khopi in nomtah a chu, in mun inei diu, chan inei soh kei diu. Chi bana chu, chi chu hoilai kisun ham tile, John bung 14 a hung chu kisun in. Chi chu keima van mun a kache kit ding, nahoi in mun sem a kache ding ahi ti chu. Chi in mun chu ahin polut ding ahi. Chi chu khopi ahin. Khopi lou a chu jong chu leithah ahi, leiset hi asem thah a leithah kiti ding. Hiche leithah chu eihon ito diu, aga ineh diu, in kisah diu, eiho ichen diu. Chena thepna tampi ipohdoh kit nalai diu ahi. Ti chu ahi. Hiche lai mun a chu thina um talou, natna um talou, kana um talou, melhoina jing jing, beauty parlour a che ngai talou, na kijep jep ngai talou chu. Pathen in eisem nau melhoi dihtah chu chonsetna natoh kha talou, asuh kha talou, chonsetna um talouna mun a chu eiho Pathen melhoina dihtah chu inei diu ahitai. Hiche lai chu ipi ti anopna diu o itiu. Leiset a ban kum 50 ban hoi kihoi jou lou a chu. Leiset hi kilhalel chu, thina mun kilhalel chu. Eiva van mun a, ahilou le, van thah leithah a chu, tonsot a imelhoi diu chu chul talou ding. Chua hi mi kimkhat in leiset hi anom jo e, leiset a hi genthei tah in um jongleu hen. Thi le manna um hen, mi lungthim se tampi um jong leiset nop jo e ti agel. Ajeh chu van mun a chu koitama hung kikinna talou ding, chim um ta ding, mi thilse bol ding la um talou, police hon ipi bol diu tam, bol ding nei talou diu ahi, ti tabang. Police ho um talou in, van mun a chu, van thah leithah chu. Ajeh chu mi pha jing, mi thengte jing chengkhom ahitai. Mi jouse kingailu ding in, hibang a ikinah uva mun leiset dalhah lel keu le na. Ikingailutna dimset ding, mi jouse chamkimset ding chu, itin nop isah ta diu ham. Ti chu ahin, masang diu a chu, 2005, 6 vel a chu Delhi kaga che le nom kasa in, ajeh chu Delhi kimu kha lou ahin. Khopi len tah tah, in len tah tah kamu chu, in lang kan gel le, chulai chu in lang khangtou mo val tin, vutvai ngen chang kagel doh chu. Iti in lang a kinung che kit ding tam kati katha se lheh jing. Ale, Delhi langa pat a hung kihung a, in hung kilhun le, airport vel a khu, phai ta, airport a lenna na chu jou a khu, i hung pot le, polang chu mi ki smart sa vang chu, Delhi lang toh kite mo val na, nop mo val chu, pung the thu jing chu. Hitabang chu ahin. Tua chu van thah, lei thah chu nop ding dan chu, chi leiset hi ijat in nom eng kiti jong le. Atepi thei mong mong ahilou dan chu na. Chua chu van mun chu, van thah lei thah chu i ngai diu dan dan chu neokhat ka ga sei nom ahi. Korinth khatna bung 2 chang 9 a chun, mit in amu kha lou, na in aja kha lou, mihem lunga jong lut kha lou ahi. Pathen in angailut ho dinga agotsa chengse chu atin na. Le van mun anop dan dan chu. I gel uva nom inte ti sanga nop jo chu. Bible in sei sanga, Bible in sei a chilai a, i lung uva hung kilang ijat ham khat um chu. Chi sang jong chu nop jo. Ajeh chu chi jong chun i lungthim a geldoh pha lou, amu pha lou. Mihem lungsunga kon pha lou nopna chu. Ajeh chu Pathen in Isaiah bung 58 ham a khu. Keima lungthim nangho lungthim toh kibang poi, leiset sanga van mun asan bang ka lungthim ka gel hung sang jo ahi ti. Pathen in mihemte lungsunga kon pha lou ti ding ham kilang jou lou nopna chu eikoipi u ahi. Hiche jeh chun thanop um mama jing e, hiche thanopna chu itih le hung kipan ding ham ti le Jesu Christa second coming a hung kipan ding. Ahung teng le ama vanlaijol a hung kilang ding, meilah a, eihon imu diu. Athi jousen jong Jesu Christa amu diu, tahsanna um, amaho tahsanna nei ho chu kaltou diu. Chujou le eiho jong van vo a kikhel diu, Jesu Christa toh. Vanlaijol a kisuhto diu. Jesu Christa leiya hung kum ding hilou a. Vanlaijol a kisuhto diu. Chule van mun a che kit diu, kum sang lenggam i gaman diu. I hung kile kit diu, Jesu Christa in Zechariah bung 4 a kisun banga khu. Leiset tol ahin chut ding. Chua chu leiset tol chu Jerusalem Olive mol chu keh ni hung kisoh ding, chulai chu khopi thah chu, ijou a Jerusalem thah chu khopi chu hung koi, ahin koi ding. Chujou teng le, migilou cheng cheng, achung thu kitan chai jouse chu, hung thoudoh diu, achonchanna bang uva amaho chu, agotna kisim lhahpi ding u. Amaho chun Jesu Christa natoh le, aphatna le, amaho chunga thu kitan jouse, adih tange je Pathen nathutan dih e, ati ding. Mi jousen, Lucifer jong ga bohkhup ding, ga bohkhup a Pakai, ati ding. Nathutan adih e. Jesu Christa masanga tuni chana bohkhup nailou Lucifer. Ahivang hiche akhon ni le chun bohkhup ding. Chuteng le, gotna chang ding u. Leiset pumpi hi chonset le chonsetna nung jouse hin mol le lhang apha khat cham talou, song jong, thing jong, imacha hoi talou. Pathen agovam soh keiya thah sem ding ahi, hiche lei thah kiti in. Hiche lai muna chu eiho thah chen kit ding u ahi. Hiche chu achom lam panga anop dan iga sei u ahi. Tun hin Jesu Christa in hiche phat chu ahung kipat teng le, tonsot kipat phat chu ahin pat ding ahi. Tuchan geiya hi Jesu Christa in hinna, damna, hoina, melhoina kiti ho chu kipan nailou in. Tuni chan geiya hiche second coming masang sea chu, hiche leiset hi hahsatna le gentheina lhung jing ding ahi. Chijeh chun, ihahsat teng u le ilhahsam lou diu. Ajeh chu ipi ham itile kinepna nei hiuvin na. Hiche kinepna chun eisuhat ngai, idammo teng u le ilhahsam lou diu. I u inao in ei engbol teng ilhahsam lou diu. Houbung miten ei engbol a igel teng u le ilhahsam lou diu. Houbung sunga ikilunggel kibahpi lou um teng u le ilhahsam lou diu. Houin ipen lou diu. Neh le chah ikitup diu. Neh le chah ikitup lou ho chu itin amau le lhu masa penpen e. Shikhar, Raja, Talab, Kuva, Khaini, Ja, Ju, achaina le, kholou pi chu hung kiti tai. Neh le chah kitup ngai ahin, eiho lai, vatotsa neh jong, vatotsa vang ineh lou diuvin kahin tem nom pen. Ajeh chu ihet chen lou khat chunga chu ineh thei uva le, ijou le, ihet chen sasa ho jong ineh diu ahi. Eiho ikiveng mite ihiuvin, athin teina dinga bol thei chan bol te ihiuvin. Ithil bol u chu ithinna diu ahipon, ahin Christa phattheibohna ichan diuva chu ithin diu ahi. Hijeh chun Christa lungholna chu Pathen cha ihiu le abuh chu itohkhah lou diu ahi. Thinna hinkho mang ding ahi ti Second Corinth a hung kimu in hi bung, Second Corinth a chu bung 6 a kimu in. Nangho thenglou a kon hung potdoh uvin lang chom um uvin atin nai. Potdoh uvin lang nung kile uvin tipon chom um uvin. Abuh natohkhah lou diu, ajeh chu nangho kei a dinga theng nahiuvin. Nathin teng ule, kei a dinga theng nahi jeh uva chu nangho koma kachen ding, nangho jong kei a dinga kachate nahi diu, kei jong nangho na Pathen u kahi ding. Chuche chu hung kipan bep seh u, atheng hina diuva chu. Chua hin, eiho hi tuni kho hi, ibol diu Pathen in eipeh u tampi um, hahsa itohkhah teng jongle, ilungneo lou diu. Ajeh chu van gam hung nai ahitai. Tua hi, Idammo ti jongle, abang kimkhat lhase, lungneo jing. Ithi diu jongle lungneo lou diu hi hoi. Igenthei jongle lungneo lou diu. Sum imu lou jongle, ahilou neh ding inei talou jongle, ahiloule ithilbolna uva ilolhin lou jongle lungneo lou diu. Ibola ilungneo diu ham? Tonsot pa chu kipan nailou chu la, Christian hinna ti jong kipan nailou, nopna ti jong kipan nailou a. Damna ti jong kipan nailou, vangphatna ti jong kipan nailou, natoh kachen khom ding ti jong kipan nailou a chu, akipan masanga chu ilunglhah uva, ahile ipi phachom um, alhung nailou a, kipan nailou a, ilhuh thotho uva le. Chulanga khatvei gajakha a, Pathen thu juilou ho toh ki-eba chat diu ahitai nahi. Seventh Day Adventist te hi mi lunglen te, Pathen lungput nei te ihiuvin ahi. Christa lungput nei te ihi. Tuni khoa hi halna ichan nau jong hi, eiho hipoi, mite a kon jong hipoi, mite a kona halna ikilah kigot uva le chu ibol khel diu ahi. Christa a kona halna ichan jeh uva chu ihalnau hi thon theilou, ihalnau hi dai theilou ahi. Tuhin Jesu Christa vangam asa, eitipi pi chu hung lhung nailou ahi. Ahivang hung lhung kigo tai ti hetna ho chu ipi ham tile, Matthew bung 24 a, gam le gam kidou ding, nam le nam kidou ding. Kuki Meitei kidou ta. Israel te toh Iran te kidou a, Russia toh Ukraine jong kidou a. Ahiloule vannoi a gam kidouna dimset jing, China toh Korea chilang a boi jing a, America lang jong boi, aboi louna umlou ahin, leiset nopmo che che pa, tulai news, hiche lampang hethem ho hin, tampi ihet diu katahsan in ahi. Ajeh chu leiset a nopna momo umlou, gal dinga mi jouse kigong ahi nahi. Kidan dan dan chu gal um ding, gal le gal thuthang ti ding atiu chu najah diu ahi ti chu Matthew bung 24 chang 7, 8 a kona isim suh le, gal thuthang tampi najah diu ahi kitin. Koiham gal deilou tulai? Mi jousen gal dei chu la. Nam len jong gal dinga kigong, nam neo jong gal dinga kigong, atamte jong gal dinga kigong, alhomte jong alhom toh toh uva kigong thotho. Atamten jong training lou, alhomte jong training lou, kalungdong tah chu mi jouse gal dinga kigong. Atam ho jong atam ho toh kibon dinga kigong, alhom ho jong alhom ho toh kibon a kigong thotho. Hiche hi dih talou chu mihem te hi. In a um mong kit kit ho, chilanga ho hakap, chilanga bomb hakap na mi tampi thi ule ti. In a mong thit thit a um ho loi jong, galmun a tabang lungput nei ngen chang ta. Chulai chu, amun galmun tah a kiche lou vang uva chu, aumna mun uva chu galsat hitau chu la. Satan in aboncha kei a akaikhom ta, hiche Pathen in aphal ahi, nin nung vetsahna ahi. Jesu Christan kahung kon le hiche thilsoh ho namu diu ahi ti chu hung but guilhung ahitai. Chujeh a chu hiche gal chu Jesu Christan aphal chu ipi jeh inem? Anikho lhun hetna ahi. Anikho lhun hetna, anikho hung lhun ding ahetna ahi. Setna jong hung pilhing ding, phatna jong hung pilhing ding. Setna hung se cheh cheh ding, phatna hung pha cheh cheh ding. Bohna jong, thenlouna jong nasa diu diu ding, thenna jong nasa diu diu ding tin Revelation bung 12 chang 11 vel a kisun a khun chang 8, 11 kikah. Hiche chu hung pilhinna ahitan ahi. Hiche chun tuni hin gal soh ho, kinahna soh ho hi eihon imu diu hi ipi ti ivet diu ham? Hiche ho hi iti ihetthem u ngai ham tile, Pathen in hiche ho hi, hichea hi, anikho lhunna ding anei eihetsah nau ahi bouvin. Hiche ho hi Satan natoh ahi ti hoitah a ihet u ngai. Satan in nam khat le nam khat acho thou a, alang langa kinahsah ahi. Galsatna, tahsa galsatna, tol kithat ho jouse chu koima vangam kai lou ding. Revelation bung 22 a hin, achaina chang 15 hin ti, hichea khu ipi ti sem tile, uicha ho polanga um uvin ti hon na. Judon ho, ahiloule chonse, chonthang ho, ati lah khu tolthat ho jao ahi. Tolthat kiti chu itin amahon vangam kai theilou, chulai chang 15 na ahi. Tolthat ho jong ati nalai ahi, adang simdoh tah tang kati. Gal kiti chu ipi tina ham? Mi nam dang khat, anam hina jeh a kithat jing, gam danga um jeh a, Ukraine mi ahi jeh a chu Russia hon amoh tha. Russia gam a um jeh a chu Ukraine hon amoh tha ti tabang. Eiho jong, nam khat chu, anam khat hina a imoh tha jing kiti chu Pathen dei ahipon ahi. Galmun a kisat tu, a kikap tu chu thil chom ahin. Ahin, Pathen in adei chu ipi ham tile tuni nunga hi, eiho nam le nam kinah uvin ati ahipon. Nam le nam, nam tin phung tin chang tin koma gache uvin lang Pathen thu huhhingna thu kaseipeh uvin atin. Chuin gache jou hih jongleu i umnauva chu Pathen thu toh kitoh a hinkho iman diu, mi mu thei a hinkho iman diu, mi a dinga itao diu, imelma ding nganau itao ngai. Eiho Seventh Day Adventist ho kaven. Nasatah a melma dinga jong itao ngai. Akigeldoh thei nau chule eiho tah ngel a jong idindet thei nau kitao ngai. Chuchu Pathen chate hina ahi. Abana chun ling kihot ding, nat hise lang ding, kiti tampi kisei in chule. Miten nahin engbol diu, napuimang dingu. Chule nangho kikah a jong kijuhdoh tona hung um ding. Chule nu le pa le chate kikah a jong kijuhdoh tona um ding, cha le chate kikah a jong. Chule mimal lungsunga jong setna in nasatah a na ahin toh ding, lhepna hung lut ding ti ho nasatah in aseina ahi. Chu nao sohnat kipat atin lai na ahi. Hiche ho hi vet na le tuni khu Jesu Christa hung kon hitalou ham. Kicheh tah in kimun ahi. Aban khu isim soh le saupi tah um le Matthew bung 20 le bung 4 kisim jou ponte. Isei nom u chu ipi ham tile, hiche thilsoh ho hi ahung nai tan ahi. Igamsung ngel a ivet na mi tampin Pathen nikho chu nai tante masang bang tapoi. Kiti, kiti, kiti soh kei in. Ahin koiman Pathen thu angai nom pon. Second Timothy a bung 4 ahi, ipi ti sei em tile. Ni nanunga miten Pathen thu angainom lou jeh uvin, amaho ngainom nom sei ding themgao ti ding Pathen thusei ho akihol uvin ahi ati ahi. Hiche hi, kitoh kasah dan, tulai koiman Pathen thu hi kingainom lou. Phat kisumang talou, nom talou, Pathen thu a hi, phat sumang ding koima kinom talou. Hiche sangin news ngai intin, hiche sangin sum gakihol katin, hiche sangin chilang na gatong katin, hiche sangin gal gakon katin, ahilou le chilang news ho gal thu ho sim katin, heng katin, ti hi. Koiman Pathen ahung nai tai ti het vanga Pathen hung na ding hi ipi tabanga hung ding ham, kakigot apha hi ding ham, Pathen thu kakhol be ngai hinna kanei na an ti hi koima in buipi nom talou. Ni lhum lhum a koiham Bible khut ngam a, koiham Bible sim ngam a, koiham tao nom a um talou hel ahi. Hahsa mama jing, akol u athah tuntun a ama lung ngaichat dungjuiya, mihil akikhop khom ding u ahi ti hi mi tampi dem tan ahi. Sopite ho, chulai muna, houbung mite ho. Phat hi vang hi akichaina lang hitan ahi. Nang le kei jong tuni khu ipi hin phat, iga phat u mano hitauvin ahi. Christa hung kon kiti chu, imuchi tu phat ahipon ahi. Christa hung kon kiti chu, ahilou le, Christa hung chu, galu khom phat ahi bou ahi. Tua hi eiho hi muchi tu tabang ahi, tampi i um nalai. Muchi kitu panpan, tuichap ngai, ngaicha mama jing tampi i um nalai. Chuho chu temdan ding ahitan, akhangdoh jou lou hile Pathen in adalhah ding. Ajeh chu, ni nununga hi thupha jalou tampi um ho chu ho kom lhut ding ahi. Last minute a lhut ding ahi, Pathen in eiho hi tampi eimanchah ding nalai. Amaho koma lhut jou lou ding ho chu tunia temdan nalai ho chu, lhagao a temdan nalai ho chu Pathen in adon lou ding. Tahsa thu a jong ga lholhun masanga, tu ti laiya, akimuchi kitu pen a, aga ding banga, akhan ding banga khang jou lou ho khu. Aham ibol phat le kiloi, kilamang a kipeimang ji ahitan ahi. Tunin tijat um lheh jing. Imopoh nau ipoh joh jou lou ding le, Christa in tuni khoa eikou uva, thupha tampi eihetsah u hi, phachom lou hi, chi eikilah mangpi thotho diu. Eikilah mangpi thotho diu, midang kipe ding ahi. Hijeh chun tuni hin setna tam mama in, chule, hijou a, kahin simna a chun. Matthew bung 20 le bung 4 a chun. Tahsanna a kona lhadai tampi um ding kiti. Tahsanna a kona lhadai tampi um ding. Pathen mi tahtah hi a, hou lamkai tah hi tah hi a. Ahivanga, atahsanna dalha ngapcha a. Tahsa hinkho thu a tui, tahsa kimanchahna dinga tui tampi i um uvin ahi. Hiche houbung sunga dia dilou hin. Hiche Ellen G. White thilsut dan a hi i vet nai le. Amaho chun, niseh a lhagao halna le hinna le kithahsemna anei ngapchat lou jeh un, leiset thu a tui jing ahi, leiset thu a aguh a akijolpi, aguh chonset khat hi, tahsa thu a atuinau khat hi. Akisepchah jeh uva chu amaho itin ama jong hiche chu hung pisuh thotho a lhuhnau hung pang ding ahi ati. Hiche a tijat um dan dan hi tuni kho a hi, ni nunung i alhun tah dan, tahsanna jong tampi tah hung pullha ding ti hi, eiho lah a hi kiven lou thei lou ahi. Itiham khat na khat le ni i pullha uva, thum le li i pullha uva, atamjo i pullha uva, kidang i sah lou diu ahi. Hiche jeh a hung i lungneo diu ahipoi. Eiho kijol hat te hilou ahi. Pathen Lhagao Theng natoh jeh a hung chomlut ihiuvin ahi. Eiho kijol hat hat na, aneh ding jong kakou thu ngai, adon ding jong kakou thu ngai, kapeh thu ngai, kiti a hitia Lhagao na chu kibah thei lou ahi. Hinge, tahsa thudoh langa agiuchau vei, agiuchau, alhasam um ahi. Lhagao a chu um thou nai in ahi. Aum ding dol khat um ahi. Chu chu i vet diu dol ahi. Ahin, aphat simseh a, kou thu, hil thu, ipi ham jol thu kiti ho hi Pathen chate hina hilou jeh a chu nuhat te hilou in Pathen chate hi. Kiphin hat te, lhase hat te, thil ase lang lang jing, gel gel jing te ihilou in. Bible in, kiphin hat nuhcheh hat lhagao eipeh u ahipon ahin. Kipana lhagao chu eipeh u ahin. Hiche a chu hitabanga kiphin hat ho chu itin amahon khatvei vahmang thotho dingin, tunin ha bol bol in tiuvin. Houbung sung umna na a hen lang khat lungholna jal in, touna na hen lang, dingna na hen lang, vahchoi la sana na jong ijou le pot thotho ding u ahi, phachom lou ahi. Tuni hitabanga chu tahsanna lhahdai la, nai tampi tah hung um ding ahi ti Bible in eisei peh uvin, Second Timothy a ahi. Bung 3 ahin. Amavang hiche hi heuvin, ni nunung a lam le phat hahsa tah, phat hahsa khoh tah hung lhung ding ahi. Hiche teng chule mi ama changmai kingailu a, na, sum ngailut, nomham, huhsit, hoitho, taitom hat, nu thu pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, lungsetna neilou, kihou champi mohil, hehset hat, ti kitem lou, kichat chat umna. Yo, Seventh Day Adventist ho kichat chat um lou hilou diu dan chu. Imel hu imel khat, smiling face bol jeh u ngai di dan chu. Kichat mel pu behseh u hi dihlou di dan chu. Ni nunga miten, oh, Pathen mel, Christa mel, ga houpi ngam. Na, hichepa hin kihoupi le kalunggel hethem intin, kalunggel nopna khat eiseipi doh tin, lunggel seina thei hinante, ahilou, eikithopi thei nante, ti khat maiput jong inei u ngai di dan chu. Phat sim athim hen hona, Goliath maichang banga, miten eimu jing uva le koi chun Pathen amu diam chulai chu. Chule abana chu ipi ham, phatna hoa, tahsan pailha, chulai tah hi o, tahsan pailha, kichamsah, kiletsah, Pathen ngailut sanga nopsah ngailut. Chuho chu ibol in ahi, achaina chu. Pathen ngaisah lhema thahat thilbol thei ja nom lou, Christian vang hija, ahivanga Pathen Lhagao Theng chan ding nom lou. Christian chu hithou a, hoitah houin a smart tah kivonna, necktie puma kiche thou, soma khat nong kipai, houin meeting hong hoitah kibol. Ahivanga, tao ding nom lou, halna thum ding nom lou, mi taopi ding nom lou, ahilou Pathen bot ding nom lou. As, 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 kiti jing na. Ahivanga chu polanga chu la vet hoitah hinkho kimang. Chuho tabang chu tina ahi. Tuni hin, hicheho chu lhung ahi talou ham, sopite ho, lhung mama jing in ahi. Ivel a ui gal le thu, gal le tul le politics boina ho, natural disaster, ling kiho dang twipi, a le demset tukum ding ding guju dan nisat dan kisuh lou ahi, gam tina vannoi ahi. Leiset a hi asuh um ngoi imacha um talou hin, tahsanna thudol a chikhelna kiti ho nasatah um ahitan ahi. Vannoi hi nasat dan chu, hiche jeh a hi, tuni khoa hi Jesu Christa hin hiche hi phalna ipi jeh ham tile, kahung kon kihetna melchihna ho ahi, nahon hiche hung lhun tengle, niphat kichai, ni nunung atin, nikho kichaina ahi, nahet theina dingu ahi, atin ahi. Akhu tile, nikho kichaina ilhun tauva le sopite ho, ikinepnau nai hitalou ham. In le lou det det hong hol ngai kasa tapon ahi tuhin. In le lou det tah inei uva jong in dalha thotho in, damna hoitah inei jongle natna in eilhun khum thotho in. Sum tamtah nei ho jong asum u toh kikhen thotho khatvei. Chihna tampi tah nei ho jong khatvei tehse a, achihna u phachom talou tampi um thotho na. Milen milal ho khatvei thi le kichai jing chu, hinkho chomcha khat kah ding mong chu. Jesu Christa hung na ding anai tah joh chu, permanent, tonsot a ichan diu ama koma joh chu, kilhen diu dei um in ahi. Chuin tuni hin keima chu leiset chihna kanei sangin Pathen koma chihna nei jong katin. Leiset damna kanei sangin, hiche kum 50 tou hat tah a um sanga chu tonsot a damna hatna kanei ding joh kalhen jo ahi. Chuin tuni khu hin Jesu Christa hung kon ahi. Anai, ahung ding anai tah le hin ama hung nikho ahi. Tonsot a ichanvou diu ho chu gel le hon kathanoppi mama jingin. Revelation bung 7 a, huipi kinong ding, boina huipi kinong ding, mithengte mohor kinam lai tah ahi ati ahi. Huipi kinong, boina hahsatna nasatah, muthei a boina ho ahi, muthei louva boina mihem lungsunga nasatah in, nasatah na atoh a, sum holna ding, neh le chah holna ding, in chen theina ding kiti ho hi lungsunga Pathen thu toh kikalna tamtah um ho hi, hiche eima lungsunga huipi kinong chu ahi. Hiche phat laitah hi Satan in ichunga na atoh laitah, ahivang hiche laitah jong hi mohor kinamna phat laitah. Christa dinga idin det uva, hiche vannoi thil ho toh kikhen jou uva le mohor kinam laitah chu eiho idin det jou diu tina ahi. Tulai hi Crorepati ahung sa tan mi, crorepati ijat um ta, i gamsung crorepati dimset ta. Sum hi Satan hita khop tho tam kati chu election tet lai tabang ahi. Election a tet val ei mi ho chu election tet la vote khat na lakh, 1000 nei chu masanga. Ka neo lai 100 200 ham tam kisa khom a. 1000, 5000 an piu kan het. Ale, hita chu tampi tah tah 10000 a choh lou jong, lakh 1 a choh lou jong um kit. Sum hita khop Satan in crorepati mi tampi ei mi tah ila, crorepati dimset tauvin, lakhpati jong ti tah tah ti. Ei vang hiche crorepati ho chu kap le van gam kai lou ding ahi chu. Asum mu nau dihlou, ahinkho man dan dihlou, asum jat dan dihlou, achateu la, lou le ai nia hung seiling gam tau. Dih thei lou, sum khop ai, sum, Satan in ni nunga sum akhop hitam kati ta chu. Itahsan na lou, tu alou cheh cheh, dai cheh cheh, tam cheh cheh, itahsan na lam u. Lhagao Theng lang lang, Lhagao Theng lang chu, nem diu, nem diu, diu, sum lang lang, khangtou, khangtou, khang in chet. Ei vanga, ichate ihinkho, insung u, Pathen thu la zero tamo hita. Satan hin, na, jong nasatah a natoh, Pathen jong nasatah a natoh hin chilai tai. Mohor ikinam diuvin, Pathen joh ikilhen diuvin, kahin tem nom in. Jesu Christa hung nikho ti, nikho chu ihon a kinepna deium tah kitin second Timothy, Titus katina bung 2 chang 13 a khun. Hiche nikho teng le chun Pathen chate chun kipah u thanop diu dan dan chu mun khat hin sim kate Revelation bung. Hiche masang chun Isaiah a chu hin simdoh kit leng kanom in ahi. Isaiah bung 25 a chun chang 9 a chun. Hiche nikho chu le hitia kisei ding ahi ven, hiche hi eiho Pathen chu ahi, eihuhhing theina ding uva, eihon ama chu inga jing u ahi, chilai tah kangai nom in. Inga jing u ahi, i Pakai u chu hilou ham. Aman eihuhhing ding jeh uva eihon inga u ahin, hichea chun eiho kipah thanom u te, ati diu, khut abeh diu ahin. Corinth langa khu ivet na le, van vova kikhel ding, van thupi dan chu, sumkon hung ging ding, Jesu Christa o, vantil pipu o. Chua chu chu jeh jong a mithengte chu Jesu Christa toh kimuto ding, chuni chu khut ibeh diu, kipah diu. Ahin alangkhat a chu tuni kho a hi leiset a cheng den ding kisa ho. Leiset a Christa juhdoh ho chun, hinkho a Jesu Christa dinga minute khat jong neinom lou ho chun, ipi sei diu ham, Revelation bung 6 a hi. Chang 16 a chu, mol le lhang ho, songpi ho jah a, kachung uva hung lhun lang, laltouna Toupa maikoh a, le kelngoi nou lunghanna a konin neisel un, ajeh chu alunghan u nikho chungnung chu ahung lhung tai, koi ham ading thei ding atiuvin ahi. Hoiche joh chu isap nom joh uvem na. Kanga nga jing pau ahi ti chu isap nom uvem. Ahilou le, eisel uvin mol le lhang ho. Kelngoi nou le laltouna chunga Toupa mai chu koin avet jou ding ham, iti kamu jou ding, kakimaitopi jou ding ham tia, thi ding joh kilhen joh ho chu ihi nom ding u ham. Hiche teni hi ahin chu hichun tunin tahsan a, tahsan dettah i um u ngai kasa in, chule achaina kasei nom. Fel joute hi in vava um tapon. Lenjel jong nahitan, thangtil ni jong ta nong let phat le ji nahin nei diu nalai na. Inchen lang chen an chite officer nong hi diu. Pathen chate tabou nakivop diu, Pathen chate tabou nakichen diu. Ajeh chu leiset a hi officer lentah khat le vang Pathen helou toh khat nakichen kha uva le. Leiset a chu kum 50 ham chu officer nahi maithei, officer nu nahi maithei, sum hao pa, sum hao nu nahi maithei. Ahivanga tonsotna chu nachan talou diu ahi. Ajeh chu namanthah diu ahitan ahi. Pathen hejoh chu thupi ahi. Leiset a sum nei ho, leiset a mi thupi ho sanga chu Pathen he ho, ajeh chu Pathen he ho chu tonsotna officer len hi diu ahi. Van mun a leng hi diu. Hichu kasei nom in, hiche chun tuni khun Seventh Day Adventist te dingden u ngai in ahi, tahsan chate ho. Nang le kei hi eimanchah uva Pathen vannoi a thudih phon kigon in. Iti nang le kei lhahsam thei ding u ham. Tuni khang u tin ha le tiu te sei nom in tin Pathen boncha kin phatthei boh pi tauvin.